Hola gente de YouTube, les mostraré las 5 razas de perros más bonitas. Bu. Bueno, es un poco esponjosito como se ve. La segunda raza es el Akita, que es, bueno, como, ahora sí que como lo ven. Y es un perro que aunque de grande es temoroso, pero de chiquito es bonito. El Chihuahua se ve simplemente bello. Ahora el Chow Chow. Bueno, a mis gustos es un perro muy bonito, pero no sé ustedes, déjenlo en los comentarios aquí abajo. Y el Akita, aunque de grande sigue siendo tan hermoso, mírenlo, de cachorro, qué belleza, ¿no les parece?